صباح الخير يا وجوه الخير، صباح الخير يا وجوه الخير يا لي باتريوت، صباح الخير. نسلم عليكم واحد بواحد ان شاء الله. Je vous remercie pour le travail que vous faites aussi. C'est super formidable. عرفتي مالك البارح طون لايف في سموه واكسي فاتيغون على بالك. اللايف تاع يوتيوب il était super formidable. Quand on dirait qu'on est ensemble, on discute ensemble. Shaoula, c'est un peu fatigant pour celui qui le fait, mais c'est très intéressant. جيت نحكي لكم على الفيديو تاع سي مبروك ولا لا. La vidéo تاع سي مبروك ولا لا, c'est une vidéo qui montre à 100% que l'endroit où a été filmé, où a été prise cette vidéo, est complètement différent de l'endroit de Saadani. Elle montre bien. Surtout le boîte aux lettres, surtout Kulchi. C'est une vidéo bidon. Et elle est tellement bidon. Que Rachid Nekez aussi n'est pas con. Attention, on dit le Rachid Nekez il est con. Non. Il est dangereux. Et son intelligence, elle est dangereuse. Il faut le contrer, il faut savoir comment le contrer. Les pervers narcissiques et tout. Il faut savoir comment les contrer, il faut savoir comment trouver la faille. Qu'est-ce qu'il a fait? La vidéo, normalement. Et il l'a publié dans sa page. Non, il l'a pas publié. Parce qu'il a bien étudié la vidéo. Et il sait très bien que c'est pas la vidéo, c'est pas l'endroit, c'est pas ce que t'as Saïdani. Il le sait très bien, c'est pour ça qu'il l'a pas mise dans sa page. قال خليها في لاباج تاع هذاك الخرا تاع لطفي دراجي الروت سكور. اللي يفيقوا بيه هو ما يفيقوش بيا انا ما درت والو. فوالا شوف وين يروح، شوف l'autre il est tout content de publier une pourriture pareille. هذيك العاهرة اللي كانت تدير femme de ménage ولا je sais pas ولا أنا je suis pas sûr. Mais je suppose qu'elle a été faite في دارها parce qu'عندها un duplex من جيت كيسموها centre Pompidou. عندها un duplex. Je suis enfin pas très sûr mais 80% بلي ils ont fait cette vidéo تما عندها les boîtes aux lettres c'est pas la même chose. راه بينها كيسموها مبروك قال لكم هاي لا وهي باسكو لا فيديو هذيك تاع لي زيسكالي كل شيء تاع السي وليبي درتها يا با لونتون انا تاني جو لي بوبليي باش نوري لكم بلي سيتي با لا بروميير فوا بلي دخل عند سعيداني تاع الدار ويطبطبو. Et pour encore pousser le bouchon encore plus loin, غادي نزيد نقول لكم vous allez remettre la vidéo تاع بلاله وشوفوا l'ascenseur. شوفوا la porte de l'ascenseur, comment qu'elle s'ouvre et comment qu'elle se ferme. C'est toujours avec le bip. وشوفوا من يكون في الدار تاع سعيدين avec les 15 personnes ou 20 personnes اللي دخلوا. شوفوا ديك لا vieille dame من تحل l'ascenseur كيفاش تحله avec poignée تجبد وتدخل تقول لهم il faut pas déranger les voisins. تحل الباب تحله avec une poignée, une porte normale. وفي la première vidéo l'ascenseur même la porte تنحل avec le bip حتى يولي vert باش تنحل وحدها automatique. des erreurs grossières كيما هادو انايا وبالعلا وكل شيء ماشي بوليسي بصح les gens qui font des enquêtes, les gens qui sont اللي قراو على هادشي
les gens qui sont vraiment intelligents, les gens instruits, les gens qui font ce métier d'enquêteur. C'est une bourde. Il y a un petit enfant de 5 ans là-bas. وهذا رشيد مكاز il a tout de suite analysé la vidéo. ما بغاش يديرها في لاباج تاعه، ما يديرهاش في لاباج، ما يديرهاش في لاباج. وبالك بالك بالك ابري لي فيديو تاع بالعلاو تاعي بالك يبا لا روتيري، مي سي ترو طار باسكو انا جو لي لا فيديو، جو لي لا فيديو. علاش maintenant on va faire une chose. Pourquoi il a fait ça? Pourquoi? Parce qu'il sait très bien qu'il risque gros. Quand il a vu qu'il risque gros, il a fait faire cette vidéo. Bon, بالك خلصوها هذيك اللي درت لا فيديو واحد العاهرة تما ولا تقول كذاب كذابة بالك هي الكذابة، وهي même risque une amende ou une peine de prison. On revient au fait de pourquoi il a fait ça. Il sait très bien qu'il risque gros parce qu'il y a eu violation de domicile, le collier, d'abord il coûte la maître Ali Houwa pour appuyer ses dires, parce que l'autre comme pervers narcissique, mais là il a fait faire cette vidéo et il a déposé plainte en tant que Français. Quand tu es Français, tu as plus de poids. Un Algérien, il a frappé un Français en France. ويزيد لا ميدياتيزاسيون ويزيد بغاو يقتلوني ويزيدوا بغاو يديروا لي ويزيدوا بغاو منا ولا ميدياتيزاسيون في لي لايف هادي في لي لايف ستادير لا تيوري دي مونسونج. لا تيوري دي مونسونج قلنا كومون سا مارش ورانا حضرنا. Il dit toujours la même chose, tellement il dit toujours la même chose que هو بروحه il croit que c'est vrai. C'est ça le problème chez les نكاز. هاد لا فيديو اللي فوتها بالله اونفان لي دو فيديو نورمالمون يحبسوا يشوفوا هاد لي فيديو يحبسوا يقول لك tu as tort, tu vas. Qu'est-ce que tu voulais prouver? Qu'est-ce que tu voulais prouver? Il y a لطفي دراجي انت قال لك الحمار بغا يوخر عليه النجاسة طاح في الخرا. بغا يسعى ودير كما قال لك واحد صاحبي برارج لا سيغون جا يسلم على ولده عمه قلع على عين هيا سلكوا هضروا. بون هاد لا فيديو اللي كورت انا غير باش نقول لكم على الضربه تاع لاسونسير. مبروك بالله وري لكم لي بواطولات بلي كلشي خرطي وما راحتش توري من مي شافت هذيك الكحله تحط في البراوات ما راحتش زعما فيلمات لا بواطولات تاع كيقولوا لها تاع سعيداني ما فيلمتهاش لوكر نورمالمون تروحي كيما درتو الاسي اوليفي كيما فيلميتوها في الفري ابارتمون تاع سعيداني كون فيلميتو تاني ثما لي بواطولات. شوفوا لي بواطولات كي دايرين هادو زي وهادو زي. وهادي لا فيديو الا ايتي تورني عند قول لي عليها عند لابوي هذيك اللي كرشها سمينه او فيت او باساج ماذا بيك روح ديري دي بوزيسيون هذاك الشحم شويه هذاك تاع الشراب وتاع الحلوف اللي تاكلوه هذاك شويه باش ينزل لكم باش ريحتكم فيها يا لطيف يا لطيف والله العظيم تشوفها تشوف حلوفه متروي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. عاودوا شوفوا لي فيديو وشوفوا لاسونسير. اوكي لي زوم لي فام نبغيكم ونموت عليكم والسلام عليكم وتهلاو في روحكم. اي على بروشان ان شاء الله. راه البرد اللي داير هذا راه البرد شويه النور راهي حنا نقولوا لها النو نقولوا لهاش الشتاء عندنا في وهرب النور راهي تصب واتت شويه البرد شباب والحمد لله
Et on est heureux. On est heureux, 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 heureux. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Salam alaikum. Kayfa marakum? رجال ونساء وحبابي وحبيباتي لي gros لي maigres les grands les petits les nains bye bye tout le monde à la prochaine inchallah.